Aleksander Fredro, Paweł i Gaweł. Paweł i Gaweł w jednym stali domu. Paweł na górze, a Gaweł na dole. Paweł spokojny, nie bardził nikomu. Gaweł najdziksze wymyślał swawole. Ciągle polował po swoim pokoju. To pies, to zając, jedny stoły stołki. Gonił, uciekał, wywracał go ziomu. Szczelał i trąbił i krzyczał do znowu. Znosił to Paweł, nareszcie nie może. Schodzi do niego i prosi w pokorze. Zmiłuj się, baćpan, poluj ciszej nieco, bo mi na górze szyby z okien lecą. A na to Gaweł, wolność domku w swoim domku. Cóż było mówić, Paweł ani pisnął. Wrócił do siebie i czapkę zacisnął. Nazajutrz Gaweł jeszcze smacznie chrapie, a tu spowały, coś mu na nos kapie. Zerwał się z łóżka i pędzi na górę. Zamknięto, spogląda przez dziurę i widzi, cóż tam, cały pokój w wodzie, a Paweł z wędką siedzi na powodzie. Zobacz, pan robisz, ryby sobie łowię, ależ mój panie mnie kapie po głowie. A Paweł na to, wolność domku w swoim domu. Z tej to powiastki morał w tym sposobie. Jak ty komu, tak on tobie.